Amigos, ¿qué tal? Aquí sintonizándoles aquí en lo que es North Carolina. Estamos aproximadamente a un horario, pues, ya van a ser como las 3 de la mañana y comentándole a la gente que hay una hierba que se llama ipazote que es buena, se pone o se hace un té de ipazote y queda muy bien. Me gustaría que la gente pudiera tomar eso, que es muy bueno, eso es tomado, es bueno para la salud, sirve para muchos, para los huesos, sirve para la gastritis, sirve para todo casi. Entonces me gustaría que la gente pudiera tomar eso. Entonces para la gente de Estados Unidos, yo vivo aquí en North Carolina y la verdad pues aquí echándole ganas, pues trabajando, porque pues aquí se debe trabajar, quiera o no, no tiene otra opción uno que pues trabajar, ya que los biles aquí pues se tiene que pagar obligatoriamente, no hay nada. Que el gobierno ayuda, pues no hay ayuda, pero pues tiene que trabajar uno. Y sí, me gustaría que la gente pudiera tomar eso y pudiera hacerse el enjuague vocal con bicarbonato y limón. Es bueno el mentol, ponerse lo que es mentol en la garganta por si tiene tos. Ahorita estamos con un viento algo fuerte, entonces me gustaría que la gente pudiera hacer eso. Y la verdad pues yo me llamo Ricardo y me gustaría que pues, la gente pudiera ver esos videos y pues sí, aquí afuera, tomando un poco de aire. Y sí, pues este video se lo mando con mucho cariño a toda la gente y que puedan apoyar a las demás personas, que se puedan apoyar entre cada gente económicamente y si se pueden apoyar. Yo no puedo porque pues está difícil para mí ya que pues el trabajo está muy escaso, pero si yo pudiera sí los apoyara a la gente que lo necesitara, pues los puedo apoyar con los remedios que les puedan servir. Y sí, pues espero de que pues, les pueda servir y que lo puedan hacer con mucho amor, Ricardo.